no waawi waɗaade ɗiɗi non. Waɗa ko moƴƴinta kon, waɗa kadi ko bonnata kon. Haray waɗɗa ko moƴƴi kon nafataa si a wattori ton ko boni. Yani nawnaare, si tawii ko yo, yani ya ɗaɓɓu lekki mayre, a erto annda lekki kin, annda kadi woɗa on. Woɗa nawnaare nden, e lekki nawnaare nden. Ƴetta lekki kin, rentoɗaa woɗa on. Sa anndii tun lekki kin, a anndaali woɗa on, no gasa, ƴetta lekki kin, waɗoya woɗa on, fof bona. Woɗa on bonnita lekki kin fes, hara ki heɓa, waɗaali effet. Idan ko ɗum waɗi dewe ɗen, ko ɓe annda no ɗe moƴƴinirte, annda kadi ko honno bonnata ɗe. Bonnooji julde ɗin, o wi'i, accugol sharti, min sharaitiha, e shartiiji mayre on. On sharti. Ta on tino waawi waɗde sharti on. Kono o saloo mo waɗde. Ɗum ɗon bonnay julde nden. Amma si ko o waɗiraali sharti on, kono o ronku. En anndi en jantinoke shartiiji sellugol julde nden. Ko be hara on tigi no laaɓi. Ko be on tigi fewta qibla. Ko be on tigi juula hara waqtu on naati. Ko be on tigi itta soɓe ɗen fes e muuɗum. Laaɓal ngal ɗaa ko faandaa ko laaɓal tayre tosookere e tayre njannde. Yo tawa on tino laaɓi kadi e soɓe, o aldaa e soɓe. Nii ka ɓanndu makko, nii ka conci ɗi o ɓornii ɗin, nii e nokku ka o darii himo juula ɗon. Jooni non, si tawii ko ronkugol, ennen jooni o heɓaali concol few, o yahi e caangol, o imo lumbude, o unii ka nder ndiyan. O gertii ɗon haa ko o ƴawoyta tawi conci ɗin fow yoolike. O yaltii mo darori ni. Waqtu heewi. Accu ɗon juulugol? Laa, yo juulu. Ennen laaɓal ngal, imma salligagol, ma taamagol. Si o heɓaali ɗin ɗon ɗiɗi non, jooni, o yoolike haa o yi'oyi lekkun fuɗukun, o ƴawi e hoore kun ɗon, ka hakkunde ndiyan. O woni ɗon, imo habbii faabo. Waqtu yoni, tawi waqtu on naatay haa yalta. O waawataa, o heɓataa moyen no salligora, o alaa ka o taamo. Maa ko kulli raɗii mo, ƴawno mo e hoore leggal, jooɗii habbii mo ley. O wengii dow ton, imo habbii faabo, waqtu heewa tawa o feƴƴay. Honno watta? Alaa ka o salligoo, alaa ka o taamoo. Ɗo o ronku. Ɗon yo juulu no o woniri ɗon non, wano non, non, wano non, non, ɗii ɗoo shartiiji fow, fewtugol qibla on, si on tigi anndaa ka qibla woniri. O tanƴinike ko ɗoo qibla wontiri, o fewti ɗon, o juuli, wono yaa neeɓi. Waqtu feƴƴiino, goɗɗo ari neenay ko juulɗon ɗoo, ko honto fewtuɗon onon? Ko ɗoo men fewtuno. Ee, ko gaa fewtete, qibla on ko gaa woniri. Ɗoo on tigi o accii shartiiji julde nden, kono ko anngal feere. Ɗun ɗon on tigi nanngitirtaake. Kono on tigi tewo pas, o saloo ɓornaade goɗɗun, o juula himo wirtii. Julde nden sellataa. O saloo salligaade maa taamoo. Himo waawi, no woodi ko salligoree, maa no woodi ka taamee, o saloo, o juula ɗun ɗon, julde nden ko meere. Himo anndi ko ɗoo qibla on woni, o tewo pas o fewtira ga, julde nden ko meere, wano non. Ko non julde no bonira, wa bi tarki takbiratil ihrami, accugol habbiraango harminirgo ngon, ɗun ɗon bonnay julde e hoore tembeto. On tigi naata tun o daroo, o wi'a, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." O jannga Faatiha, o watta simoore, o wi'a, "Allahu Akbar," o yaha rukuu. Ka naatugol ka julde, o wi'aali, "Allahu Akbar." E hoore tembete. Ɗun ɗon bonna julde nden. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Tahrimuha takbiru wa tahliluha taslimu." Harmingol julde nden ko habbiraango ngon, Awi niyyati, maa o acca anniyanagol julde nden. O naata tun, hara o anniyaaki juulugol. O inna mi waɗu semblant, nan mi faaminkinno lan juulude. Ɓe ben an ɓe reeni mi, si ɓe yaalɗo miɗo juula. Piyayla heɓe fiddi haa feƴƴiti, he acci ade wa'inkinnoɗo wasi no juulude yandi. Wara o habbira ɗon, Allahu akbar. Ɗum famani joginoo goreeɓe, joginoo goreejo makko ɓen, lanto mo si o juuli ko ɗum o watta, o yaha ka maadi. On tuma ko jimbe e waɗetenooɗe ɗuma. Honno wiyete, meltirteeɗe o leydi ndaneeri. Ɓe ara o tugga ɗon tiinde nden haa o fofa haa waɗa batte ga o yaha. A juuli, o reena. Sifaaro ɗon on ti yaha tun o waɗa semblant o juula. Na annuye. Ɗum ɗon, nden ɗon julde ko meere. Hay so waɗii nde fop, ara foto on timmi. O waɗi, o habbiri, o janngi, o waɗi ruku, o ɓantike, o waɗi sujuudu. Kono ko anndi tun ko fii no ɓeya anndira wonde awa o juuli, kono o anniyaaki juulugol fes. Maa ko goɗɗo ƴetti finkaari ni, sa juulaali mi warete. Acce, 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 mi juulay, mi juulay. Na juulugol tun. Abbelan, abbelan. O habbira, ɗo o anniyaaki julde fii julde. Ko julde fii dandugol hoore makko. Ɗum ɗon, haray julde nden ko nde meere. Aw gayrihima, maa ko wonaa ɗii ɗoo, ɗee ɗoo tugaale ɗiɗi. Goo e ɗen ɗon, e hoore tembete. Haray julde makko nden ko nde meere, nde boni. Ko non kadi julde no bonira. Wa bi tarki sunnatin wahidatin amdan. Accugol sunna gooto e hoore tembete. Ala ahadil qawlayni al mashhurayni, yani. E gootel e konnguɗi ɗiɗi wonɗi ka madhab lolluɗi ɗiɗi. Konngol no fillaa ka Imam Malik, ko konngol lollungol, anndaangol ka madhab, wonde mo tewike pas accii sunna. E ɗii sunnaaji ɗi jantinoɗen, telen waɗi 18. Ka ko kanji ko 14 kanji kadi, ko 14. Ko yiɗaa ɗin woni 18. La, sunnaaji ɗin ko 18, ko yiɗaa ɗin woni 30. No o limiri non kanko ga. E ɗin sunnaaji ɗon, o tewo pas, o salo addo, ene mi watta, kera na sunna. A, ɗum kadi ko honɗum? No anndi no jeyaa e sunnaaji ɗin, kabbiraali luttuɗi ɗin hara na habbiraango arano ngon. E wi'ugol Rabbana wa lakal hamdu. E janngugol simoore agga e hoore Faatiha on ka darnde aranere ka ɗimmere. E tayya on, e jooɗanagol tayya on. So wi'i o sali o watta, o waɗaali, e madhab on, no wi'a julde makko nden nde bonii few. Ɓe wi, jooni non sujudu sahwi. Ɓe ni, ah, ko sujudu sahwi, ko sujudu yejjitugol. Oo ɗoo yejjita, o tewi. Alaa wo ko moƴƴintinira julde nden, parce que ko moƴƴintinira julde nden, ko huunde nde o accirno e hoore yejjutugol. Amma tembete tewagol acca, ɗum ɗo Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam yeetaaki en ko honɗum on tigi walkirta. Ko addani en walkugol ngol, ko ko ɓeydira yejjitugol, maa ɗum accira, ɗuytira yejjitugol. E konngol goo, lollungol wi, "Ooho, julde nden bonataa sabu ɗum." Kono non baraaji ɗin hare no ɗuyti. Ɗum ko ɗum ɗon ɓuri sellude, hara julde nden bonaali. Kono non o ɗuyti baraaji mayre on bus. O wi no jeyaa e bonnooji julde nden, wa bil kalaami, e haala, on tigi wowla ka nder julde, tawa kan haala ɗon, li gayri islaahiha, wonaa fii moƴƴintingol julde nden. O wowla ɗo miɗo julde nani, habbo lanta, a noddi lan yeeso. O yalti jooni. Ɗum ɗo na haala fii moƴƴintingol julde nden. Yo wonira julde nden fes. Ma on tigi no juulude goɗɗo ara, "E, ɗum ɗo ko jelu?" Inna ko 30 000. Ɗum ɗon bonnay julde nden. Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Inna hazihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas." Nde julde ɗo'o, huunde e haalaaji yimɓe ɓen gasataa e nder mayre. Kayre no woodi ko wowletee, hara ko fii mayre spécial, no woodi golle watteeɗe e mayre, ko ɗen ɗon tun gasata ɗon. Kala pièce kun adduɗaa montuɗaa ɗon, hara naa ɗun ɗon kun marsata, hara naa numéro gooto. Amma si ko fii moƴƴingol julde nden, maa on tigi yejjutu, ɗun ɗon bonnataa. Moƴƴingol julde nden, si tawi jooni inne almaami on, o yejjiti ko darɗe jelu. O inni ko darɗe jelu heɓuɗen. Ɓe inna tati. Ɗun ɗoo ko fii julde nden no moƴƴira. Ɗun ɗon bonnataa. Maa, masalan, o sujja sujjudu gooto, o jooɗo, o tayyo. Ɓe habbo, ɓe habbo yo yahu o yaha jooni o sujja sujudu ɗimmo. Neeɓa, neeɓa, haa ɓe tawa o fokkiti salmingol. Ɓe inna sujudu. Maa ɓe ko honɗun ko bonni? Subhanallah, ko sa immike ka jooɗotonoɗaa, maa jooɗike ka immortonoɗaa, ɗun ɗon no weli anndude. Kono masalan, a sujji sujudu gooto, a jottike, a taƴike, a sikki ko ɗiɗi, a sujji ɗiɗi. Ɗon wonde, ko wonde tun subhanallah on waawata humputude ma. Wa ala kullin, si tawi ko haala yowondirka e julde nden, ɗun ɗon bonnataa julde nden. Kono si on tigi, masalan, o yejjita, o salmina ka ɗiɗi, o salmina, kanko almaami o salmina, ɓaawo ɓen salmina, o yilto fewta, ɓen ha, ene julde nden timmaali goy. Yo, i timmaali. O yilto o fewta qibla, o habbira, o immo o timmina. Kon ko ɓe wowli ɗon, ɗun no ko fii maslaha julde nden, ɗun no bonnataa julde nden, hara ko ɓe sujjani ɗun ɗon, ɓaawo salminagol, laara ko ɗon heɓunoo, hadisu Zul Yadayni. Hari fewndo ko julde farla tun, hari yewtete ka nder julde, hari na ella. A ara jonɗa julde, goɗɗo ara inna, "Salamu aleykum," inna, "Wa aleykum salam." Tanaa laa ton, hii, eɗen e jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñande goo non sahaabaajo aroy tawi aaya "Wa qumu lillahi qanitina" cippike. Darane Allah, hara ko yankiniiɓe, deƴƴuɓe. O ari, himo wowlana ɓe, hiɓe juulde. Mo wowlani wo, mo yeeso maɓɓe, mo wowlani wo, pardiloo mo. Uƴinoo mo. O inni, "Woyyan yo, woyyan yo nenan. Ko no waɗi? Ɓe yimɓe no ndaaranmi, fow no puttinoomi. Kori jam." Kanko annda, yamiranooma fankugol ka julde. On tumaati non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo gaynaama, o inni, "Inna hadhihi salata la yaslu fiha shay'un min kalami nnas." Nde julde ɗo, nde gasidata e haalaaji yimɓe ɓen. Naam, amma jooni wano maatingol. Ɗun ɗo ko non e haala. Ɗun ɗo, si tawi ko goɗɗun waɗi ka daande on tigi, ko ella, na kooma bori tun. Si tawi ko kooma boriire, ɗun non si ɗuuɗi bonnay julde nden. Hono wuttugol ngol si on tigi waɗi, andi fa, fa, of, of, ko a e fa, karfeeje ɗiɗi. So inni of, ɗon ko faaji buy, ko a e faaji buy. Ɗun non bonna julde e hoore tembete. No aña, kono bonta julde. Ɗun no bonna julde. Hara woni haala. O wi, no jeyaa e ko bonnata julde nden, wa bil fi'lil kathiri, e golle ɗuuɗuɗe. Min ghayri jinsi salaati, tawa naa e noone julde nden. Wonaa golle jeyaaɗe ka julde. Golle julde nden no anndaa. Daragol fewta qibla on, e turagol, e ɓantagol ɗon, e sujjoygol, e jottagol hakkunde sujjudeeje ɗen. Ɗun ɗoo ko golleeji jeyaaɗi ka julde, townugol juuɗe ɗen nii. Kono, masalan, waɗugol nii. Ɗoo ko amal min ghayri jinsi sala. Sa waggol ni, ɗaaru, fow ko memmingol juuɗe ɗen. Kono sa waɗi ɗe ni, ni, ɗo ko memmingol, kono ɗum no na noone julde nden. Kono sa waɗi ni, sami Allahu liman hamida. Ɗo ko memmingol ɗe, kono ɗum ko min jinsi sala, ko noone julde nden. Si tawi on tigi waɗi mouvement, mo jeyaaka e mouvement ji julde nden, si ɗuuɗi, ɗum no bonna e julde nden. Taƴa wano saffuuji nayi, jowi, jeego, ɗum no bonna e julde nden. Yahugol ngol bonnata julde, ka nder julde, ko si tawi ko julde e gere. Julde hara ko piiro. Ɗum ɗon bonnata julde nden, on tino waawi sujjugol ɗo, o ɓanto, o doga haa yaata yaata, o sujjoya to sujjudere ɗimmere nden. Ma on tigi fuɗɗi juulude, ma misal, goɗɗo no raɗaade mo, bandi no raɗaade mo, ma piyowi, ma poliisi no raɗaade mo hara ko e hoore tooñe. Ɓe doga, ɓe jokka ɗo, ɓe fokkita kindiya, ɓe jokkondira. Wagutu on, o annda ɗo yo hewtoy, haray wagutu on feƴƴi e misal. Ɓe, ka o yeƴƴiti o tawa ɓe ara. Si ɓe hewti moƴƴanaa mo. Kono non ko kamɓe tooñi mo, naa kanko tooñi, naa tooñuɗo wonɗo e dogude. Ɗo no sella ka o juula ɗon, Allahu akbar. Haray mo ɗum anno o waɗa ruku, himo dogude, o ɓanto, o eɓɓa sujuude mo dogude. Ma ko inondation waɗi, ndiyan ɗan no jokki yimɓe ɓen, masalan. Ka julde, no tawi e nder julde nden, ɓay feere alaa hara bonnaali. Kono si naa ɗum, tembete pas on tigi wona yahugol ɗo ni haa to, ma yaha haa to yiltito, waɗa yaha ara. Ɗum no bonna julde nden. O wi'i, "Bi khilafil qalili jiddan," no luutondiri non e ko fanɗi kon buy. Hara no fanɗi moƴƴi, yaadu ndun, hara ɗuuɗaa hay seeɗa. Ɗum no bonnataa julde. O addi misal on, o wi'i, "Kal mashi li sutratin," wano yahugol fii ɓattagol suuraare mun nden. Suuraare ko ko neɗɗo watta yeeso muɗum fii wota goɗɗo taƴutu ɗum. Jooni, on tigi no juulude ɗo, goɗɗo faalaama rewde ɗo. On tigi dira yeeso, fii no o yawa hettira ɓaawo ɗon ka feƴƴira, ɗum ɗon bonnataa. Aw furjatin, ma hara ko yolnde o yi'i. Ɗo hay si ko saffuuji ɗiɗi o taƴi, o aynike yolnde yeeso, o yahugol ɗon, o uddoya yolnde nden, ngol yahugol ɗon juutaa. Ɗon kadi ko fii fayin ko maslaha julde nden, ɗum ɗon bonnataa. No jeyaa e ko bonnataa kon, wal ghamzati, e fofande, fofugol ni, wa hakkil jasadi, e ŋaañugol ɓanndu ndun. Ghamza, ghamzu, no fira uƴindagol. Ɗum ko ghamzu, no wi'ee ghamzu. Ghamzu no firta buumugol. Ghamzu no firta yiggugol huunde maa fofugol huunde. Ghamzu no jogii maanaaji mum. Ghamzu no firta kadi lo'ugol. Kono la'alla ko faandaa ɗoo ko fofugol ɓanndu mum ndun. Hara na ŋaañugol, ŋaañugol ngol ko peɗaali ɗin, fofugol ngol jooni ñoƴƴa ɗoo ni. Ɗon ɗon kadi si ɗuuɗi haa bonna e julde, si ko seeɗa bonnataa julde. Kono ŋaañugol ɓanndu ndun, si tawi ko beru tun feƴƴi seeɗa ŋaañugol ɗon, ndongel lala kono war karsa, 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 karsa. Ɗum ɗon si ɗuuɗi haa bonna e julde, ko waɗi haray o waɗi golle ɗuuɗɗe ɗe jeyaa julde e nder julde nden. Allahumma sina hara ko wano mo ŋaañaare nangi, tawa ɗum yani no feƴƴi aada on. Guri ngin fof fayde no rusi, so o ŋaañori, so fuɗɗike feɗɗude ɓanndu fof, ɗum ɗon si tawi ko non woni feere alaa. O tawata feere alaa kon, on tigi nanngitirtaake so waɗiri ɓaa anngal feere. Wal aklu wa shurbu, ñaamugol e yargol, mubtilun, ɗum ɗon no bonna julde nden mutlaqan fes. Ɗum, maanaa, ɗuuɗi wo fanɗi wo, so on tigi ñaami ka nder julde, maa o yari ka nder julde, ɗum ɗon bonnay julde nden. No waawi kadi mutlaqan, woni on tigi yejjutu, woni o tewi. Ko waɗi julde e ñaamugol yargol no huccondiri moƴƴi non. On tigi mo julde, Allahu akbar, o ƴetta ɗo bomborre, o maɗɗo, o mura, tutta, o watta ka jiifa. Ɗum ɗon bonnay julde nden. Ma o ƴetta koyahun, wanno ka jiifa ga, o yara, himo juulude. O ɗo ko sama kala woni. Julde no bonira, wa bi ziyadati fi'li min jinsi salati amdan aw jahlan mutlaqan. Ɓeydugol e noone julde nden golle, jeyaaɗe e golleeji julde nden ɓeyda, amdan e hoore tembete, aw jahlan e hoore majjugol, mutlaqan fes. O addi ɗo, o mutlaqan ɗo, woni ɗuuɗi wo, woni fanɗi wo. Masalan, sujuudu, darnde wootere o sujjan ɗum sujudeeje tati. O anndi sujuudu tammo on ko min jinsi sala. O sujja, o jotto, o sujja, o jotto. O tewo pasto en accin ɓeyda yandi, ngol sujjugol ɗum no foti goy. O sujjitoya kadi. O bonni julde makko nden. Ko non wagol rukuu, o tewo pas, darnde wootere, waɗa rukuuji ɗiɗi. Waɗa rukuu, o ɓanto, o tewo kadi o watta rukuu. Ɗum bonna julde nden. Ma o jannga Faatiha haa o gayna. Ɗum ɗo bonna julde nden. O inni wa sahwan, ɓeydugol ɗum e hoore yejjitugol, no bonna julde nden, kono in kasura ko si ɗuuɗi. Si on tigi yejjiti, enen e nder julde nden, o yejjita, o waɗa sujudeeje nayi e darnde wootere. Oo ɗoo holli wonde har non o yejjito tewaaki de. Oo ɗoo haqqille makko hucciino, o yaarino Madiina. Ɓanndu tun woni e juulude, kono ruuhu on kan yahiino. Ina on tigi yejjitoto o ɓeyda sujuudu gooto. Kono ɓeyda sujuudeeje kadi ɗiɗi e hoore ɗeya ɗiɗi. Ma o waɗa rukuuji nayi. Ma o fillito Faatiha on laabi tati ma laabi nayi. Ɗum ɗoo, hay so yejjito ɗum ɗon bonna julde nden. Ko waɗi ko la'ab, ko wonɗo e fijude. O wi wa huwa ɗum, ɓe yejjitugol ɓeyda hara no ɗuuɗi, rak'ataani fi subhi, ko darɗe ɗiɗi ka subaka. So on tigi waɗi subaka on darɗe nayi, hara o yejjitu, julde nden boni. Ko waɗi? Oo ɗoo fijay woni. Wa arba'u raka'atin fi dhuhri wal asri wal isha. Ma ɓeydugol darɗe nayi yejjitaaɗe ka fanaa e ka alansara e ka geeƴe. Maanaa ɗen ɗon fof o juula darɗe jeetati. O ɓeyda duubul. So on tigi ɓeydi duubul, hay so o yejjitu, ɗum ɗon o jaɓantaake wi'ugol ɗon o yejjitu. Ɗum ara julde nden nde boni. On anndi ɗoo, ka yejjitugol, himo senndiri hakkunde buy e seeɗa. Yejjitugol seeɗa ngol, ɗum ɗon no tawa haqqille no jaɓi. Ɗum ɗon bonnataa julde, haray ko yo sujjoy sujuudu, imma ado salminaango maa ɓaawo salminaango, e yewtoya ɗum ɗon yeeso. Kono si on tigi ɗuɗɗini haa, ɗum holli haqqille makko ɗen alaa ka julde woni. Amma tembete on, seeɗa e buy on fof no tan timmunde. Ataa o addi ala nidaamihaa e njuɓɓudi mayre on fow. O habbiri habbiraango harminirgo. O janngi du'aawul istiftah. Janngi Faatiha, watti simoore, o waɗi rukuu, o ɓanti sujuudu, o timmini fop. No njuɓɓudi julde nden waɗiri non, tawi ko taksis ko non tigi. Hay si ko almaamiijo hombo de, o waawataa waɗde ɓuri ɗum. Kono, wa huwa, kanko waɗɗo ɗum ɗoo, laa ya'riful farda, o anndaa farilla nder julde, mina sunnati, e sunna. O senndira hakkunde farilla e sunna. Wala sunnata minal mustahabbi. O senndira kadi, o anndaa ko woni sunna hakkunde sunna e ko yiɗaa. Kanko, ani o yii tun no gerde non, kan kadi o warri non. Oo ɗoo, nde julde makko no fii kala nde waɗike haa waɗike. Kono si tawii no dérange no ko fanɗi o, ko fanɗi, aray ko bugagol, o anndaa. Fa qiila, wi'aama, inna salaatahu baatilatun, wi'aama julde makko nden ko meere. Ɗoo no filla e Imam Malik. Fii kala moƴƴinike haa moƴƴi, kono Ɓay o sen, o anndaa ko honɗum woni, ko julɗo ko fof so ene, e nde julde maa, ko honɗum woni farilla ton? O anndaa. Ko honɗum woni sunna? O anndaa. Ko honɗum woni mustahab? O anndaa. Kono o yiino goɗɗo no gerda non, kan kadi o ñembiri, o waɗiri non. No wi'a wonde julde nden ko bonde. Wassahihu, kono ko selli kon, annaha, ndo nde julde ɗo, sahihatun, ko nde sellunde, in akhadha wasfaha, si o ƴetti sifa mayre on, an alimin, gaay neɗɗo ganndo. Si tawi ko neɗɗo ganndo o yii no juulira non, o maanditi. So no ko non o yiyata no juulira, haa ɗon ɗon jooni o waawi, o ƴetti on ɗon foto, o hunjike mo. O warroyi non. Ɗum non hara julde makko nden no selli. Ah, batti o wowli ɗum ɗo. Na ɗum non, haray no julɓe ɓen fayda 99% julde maɓɓe sella. Si ndaaraama hannde, an senndindirɓe hakkunde farillaaji julde, sunnaaji julde, yiɗaaɗi julde, e bonnooji julde, shartiiji sellugol julde. A wii hannde, a darni julɓe fof gooto gooto are, ndarte ɗon, a wowlay ɗum ɗo si feƴƴa. So a wowlaa ɗum koye a yilto. Feƴƴooɓe ɓen ko seeɗa ni. Kono, torki Allah, yo Allah yaafo. Ɓay welsindaare no woodi. Hara wi'anooma annduɗo ɗum farillaaji julde, e sunnaaji julde, e ɓure julde, e bonne ardante suudu ani villa. Luttataano mo anndaa ɗum. Fof anndayno. Sina hara ko feetuɓe ɓe. Hara ko siko ɓen ɗon. En torki Allah, yo Allah faamin e diina kan faamu selluɗo, o arsiken kadi gollitirgol, o jaɓana ko wonne golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Hara kanko o anndi, o faddi, timminaali julde nden, o salminaama. Ko ɓaawo ɓen anndaali, kanko o lanndike wa, en timmini, ɓaawo ɓen ɓe anndaama timmaali, hara e ɗon no haani ka ɓe timmi ɗo ka kono. No ɓeeɗo ko ɓe lanndi kon jooni, si goɗɗo no julde yimɓe ɓen, o salmina, kono o sikkito ene nde julde timmi ka nde timmaali. O lanndo ɓaawo ɓen, ene julde men nden timmi? Donc, imma ɓe inna hii, si ɓe inni hii, hara yo yondino ɗum ɗon. Si ɓe inni he, timmaali. Ɗon kam waɗɗike ɓe timmi. Si ɓe inni ha, wala men anndaa menen kadi nani. Laayi menen kadi hara meɗen miijitaade, woɓɓe no ñawlinoo men. Ɓe addu, ɓe timmina. Ɗaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, mo sikkitike e nder julde, ko jelu heɓi? Ko nayi kaa ko tati? Yo maho e hoore pellet on, o timmina julde nden e hoore ɗum ɗon, o sujjoya ado salminaango. Ɗo woni ko ka nder julde, woni ko ɓaawo julde. Si hay si ko ɓaawo julde, so sikkitike, kamɓe fof ɓe sikkitike. Tawde kanko almaami on mo sikkitaade, o fellitaali, ɓaawo ɓen kadi fellitaali ɗon, waɗi jiɓiliɓi. Si tawi kanko himo felliti, julde nden timmi. Kamɓe on ɓe sikkitike. Si ɓe fow ɓe fottani wonde a julde nden timmaali, ɗo haray mo haani yiltaade pellet makko ngo tawta pelleti maɓɓe on, ɓe timmina. Si tawi kamɓe tigi ɓe yeddondiroyi, kono kanko emo felliti timmi, woɓɓe goo no tawti mo no felliti timmi, ɗum haray gasi, haray ɓe ɗumanataako. Torki Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Naam. Salaam. Ɓay wono wanga no buy nafa lay. Haray wono, ko maatani ko wonde haray, hoorugol leydi, ko maatani ko laawol leydi mum ndiya. Hoore leydi makko ndi ɗo hoore seydi. E ɗon haray, ko wonta ko ɗum e hoore, jamma o, ko hoore, ko maɓɓe, ko janngo hoore. E woni yaafo ɗo, ko woni ɓaya ɗo, mo ɓuri mo moƴƴuɗa, si woni yimɓe, yewtu leydi, ko alana leydi laawol. Eey, men on pitike, noddaama, humpitaama wonde e leyɗe takko ɗoo ɗen yi'aama. Woɓɓe goo ko yi'uɓe ɓen tigi noddimmi, haalanimmi. Woɓɓe goo naa yi'uɓe ɓen. Ko ɓe wi'i yi'uɓe yeetike ɓe. Ɓe mahike ɗum, ɓe naafi. Ka sakkitoode telen wano waɗa 23 heures e goɗɗum. Mi noddaama, mi humpitaama wonde ka leydi men ɗoo, ndu yi'aama. Attiiɓe lan noddude haalanan mi ko ɓe inni ko maasi. Ko suka mo duuɓi 32 e sonnaaɓe e fayɓe yi'i ndu. Ko ɓay o noddi on tigi o haalanii mo, o inni, "He, gorko goo no wondunoo e maa?" O wi'i, "Oo, ko ɓee ɗoo ko sonnaaɓe ɗiɗo fayɓe. E kanko, kamɓe ɗon ɓe fof ɓe yiirii ndu gite maɓɓe ɗen." O inni, "Jooni hiɗa waawi yeeso Alla, men yeeto ɗum ɗo e hoore ɓen ka diina. Ɓe maha, ɓe yeeto yimɓe ɓen yo ɓe hooru mahagol e ko wowluɗaa o seede maa ɗo yeeso Alla, ɗa suusi ɗum. Ɗa wakkili o responsabilité?" O inni, "Hii, mo wakkili ɗo haa yeeso Alla." On atti mi wolande. Goɗɗo goo kadi noddi mi inni min ndu yi'aama Dingiraayi. On ɗon wonnaa landetaake. Goɗɗo goo kadi min inni min ndu yi'aama Kankan. Almaamiijo yi'ii ndu, hayno acci numéro mun on. Goɗɗo goo innimmi, docteur Souleymane Niangadu humpondiri e on. O inni ko goonga, kanko o yi'ii ndu. Ɗum ɗon ka Lagine ɗoo, ɗum ɗon mi nani ka ɗon telen haa telen 23 heures haa e minuit. Ɗum ɗon mi humpitike ɗum ɗon. Donc, bina an e ɗum, ligue on ɓe waɗi déclaration wonde mahagol e wonde ndu yi'aaka ka trottoir men ɗoo, haray naa yo hoore. Haray enen ko en fuɗɗo janngo. Kono on déclaration maɓɓe no atti e yi'egol ngol. Si tawi woni tabiti ndu yi'i, ndu yi'aama. Al khata yusahha. Faljere ko sellintinetee ɗum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam saa'i goo tawi no hoora, no hooraaka. Seteeɓe ari, ɓe inni, "Ha, kamɓe de ɓe yi'ino lewru ndu." Tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no hoori ko juldaandu. Ɗaano maaki taƴe. Tawi non ñalli fayda ko telen kiikiiɗe. Woni taƴe janngo juulon iidi. Holli wonde faljere, si faljere waɗi, nde tabiti, ko moƴƴintingol faljere ɗum na huunde, na ella non. On ɗo falje. Faljere alaa feƴƴude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam falji. En janngi ka julde ɗo, o falji, o salmini ka darɗe ɗiɗi. O yeeta ko ɗiɗi juuluɗaa. O jaɓi. O yilti o addi ɗeya ɗiɗi. O yejjiti, o salmini ka tati. O yejjiti, ka jottane ɗon o immike. Luttuɗo itte sikki. Aray, yiltitagol ngol ɗum na ella. Saudi saa'i goo. Saa'i goo ɓe décrétuno wonde lewru ndu yi'aama. Hoora. Ka ndu maayoyi ɗon, ɓe anndoyi jaka ko faljere. Ɓe inno yimɓe yo ɓe yoɓu ñallal. Juula fewndo ka haana juuleede ɗon, kono ɓe inno yimɓe yoɓu ñallal. Parce que, bi maana ñallal goo no fuutii ɓe. Wonaa ella. Woni ko Alla ɓuri hulɓinaade piiji ɗin fuu. Si on tigi falji, yo hulu Alla subhanahu wa taala, moƴƴina faljere makko nden. Jon haray ko anndaa kon, lewru ndu no tabiti hannde ko 1 suumayee. Mahagol e ko leydi goo yi'i, ko masala yeddondiraaɗo. Mahagol e o hadiis selluɗo wonɗo ka Sahihayn, "Suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Hoore, si on yi'ii ndu, ɗum ko suumayee, taƴee, si on yi'ii ndu, ɗum ko juldaandu. "Fa in ghumma alaykum," si niɓɓitanii on, "fa akmilu iddata 30 yawman," si tawii niɓɓitii, timminee limoore ndu wonɗon e mun nden, ndun balɗe 30. Ɗoo ko ewnaa ko julɓe ɓen, julɓe ɓen sennditaake continent. Taake o continent ɗoo maa o continent ɗaa. Sennditaake kadi leydi, e ko république ɗoo, ko ɓen ɗon woni ko faandaa ɗoo, naa o république ɗaa. Kono Abdullah ibn Abbas, kanko madhab makko on, ka daragol juldaandu, si tawi leeɗi ɗen no luutondiri daragol naange ngen, fuɗugol naange ngen, kanko mo ƴetti wonde leydi bee e yi'ugol mum. Sabu hadis Kurayb on wonɗo ka Sahih Muslim, o suka wi'eteeɗo Kurayb, o yahuno Sham, fewndo Muawiya ibn Abi Sufyan lonti. Suumayee on tawoy mo ton. Ɓe yi'i suumayee e alkamisa no weeti juma. O hoori ton haa suumayee woɗɗi, o ari Madina. Abdullah ibn Abbas landi mo, "Ene, ko honde yiɗon lewru ndun ton?" O wi'i, "Ko alkamisa no weeti juma." O wi'i, "A yiino ndu?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "Muawiya yiino ndu?" O wi'i, "Muawiya yii ndu." Fop ma men timmina balɗe 30. Kurayb inni, "E, a yondinorta e ko Muawiya yii kon?" O inni, "Hii, ko ni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri men." Ɗun ɗoo ka taƴugol. Woɓɓe ƴetti ɗon kadi ka fuɗɗagol suumayee ko wano non. No wiiraa non, woɓɓe goo ko ɗun waɗi fatwa wonde leydi bee ko tuma yi'i, si tawii wonii darorɗe naange, fuɗugol naange ngen no serti. Si ko ɗun ɗon ɓe ƴetti, ella alaa. Kono non si wonii ndu yi'aama e peeji limitrophe ɗoo ɗin, ɗun ko wonaa e wowleede ko si tawii hara leyɗe no woɗɗondiri, hara fuɗugol naange ngen no luutondiri. Kono leyɗe ɗe tawata ko samtu gooto woni. Naange ngen fuɗida, nge mutida. Ɗon si leydi goo yi'i no waɗɗii ɗen ɗon leyɗe fop wonde e samtu gooto, no waɗɗii ɓe hoorugol. Torki Allah no hawren e sawaaba, wa billahi tawfiq.